Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, Philippine Coast Guard sa Camarines Norte nakaantabay sa epekto ni Bagyong Inday. Bilang kang road cross sa Milaor, Camarines Sur, nagdakol. Senior high school na inireklamo ng acts of lasciviousness arestado kang Naga City Police Office. Naga City Police Office nagkondusir ng simulation exercise sa pagresponde sa active shooter incident. Uyaan mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Cristina Valenzuela. Coast Guard sa Camarines Norte, padagosan pagirumdum sa gabos na residentes na maging alerto sa epekto kan Bagyong Inday sa masunod na mga aldaw. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Nag-aandam ang Coast Guard Station kan Camarines Norte para sa posibleng epekto kan Bagyong Inday sa kadagatan asin coastal areas na sakop kan probinsya. Puon pa kan Miyerkules, pigsyerto kan PCG na preparado na ang Deployable Response Group o DRG sa mga substations kaini sa bilog na probinsya. Estratehikong nakaposisyon man ang Coast Guard kan sa indang mga search and rescue assets para marikas na makapagresponde sa anuman na insidente sa kadagatan o emerhensya darakan maraot na panahon. Amay man na pigsuspinde ang pagpalawod kan mga saradit na lulunadan pandagat mantang pig-abisuhan ang mga darakulang sakayang pandagat na mantinidong maging alerto. Padagos man ang pag-andam kan Coast Guard Station sa Camarines Norte asin aktibong nagpapagirumdum sa komunidad na yaon sa mga coastal area na maging alerto sa kamugtakan kan panahon para masiguro na salbado sinda sa epekto kan maraot na kamugtakan kan panahon. Para sa GNN TV 48 Naga, Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Mientras tanto, bilang huring parte kang 5 aldaw na Disaster Preparedness Search and Rescue Retrieval Operation Training kan mga partisipante halis sa Police Provincial Office kang Albay, ipinasairarom sa physical as in practical exercise ang 50 miyembros kang Albay PPO arog kang 1 mile swim, boat handling as in capsizing exercise na pinagibos sa barangay Lamba, Legazpi City. Kabali sa katuyuhan kaini, iyoan na masukol ang sa indang kakayahan, tibay kan lawas asin kakayahan na magibo ang mga water-based rescue operation sa totoong sitwasyon. Padagos sa mga bareta, 9 na empleyado kan lokal na gobyerno kang Naga ang naging positibo sa confirmatory drug test susog kay Mr. Ansel Manyo kan Human Resource Management Office sa 9 na nag-positive 2 permanent, 4 ang casual as in tulong job order. Gabusinda positive sa paggamit ng shabu. Alagad ang saro sa job order ang positive pa sa paggamit ng marijuana. Sa masunod na simana maaraman kung ano ang magiging kapaladan kan mga ini sa laog kan lokal na gobyerno kang Naga. Siya ang nag-positive. Positive siya, specific on methamphetamine. Job order ta, since no work, no payment siya, most likely, ang worst case scenario, din siya ma-hire. Kasi po, baga job order and contract of service, part ka sa imong hiring process, si drug testing. Nag-positive ka sa drug testing, so most likely, ay ka na po. Pero hindi pong permanent and casual, ikaw kaya siya pwedeng i-charge itong mga vacation leave, sick leave, iko-consume niya yung gabos until substance na maubos yan, di ba ka na po siya sweldo. Sorry, may akong specific number, pero kompleto po ito. May permanent, may casual, may job order. So ito po medyo ano naman, si casual and permanent, susuratan ta sindangon yan to avail of the assessment kang sa indang rehab. So dahil po man sinda halion, pero bako, yun nga po, bako maray na signal para sa ko. Kaya lang nasa batas po yan, tatanta siyang opportunity na magbago. And then mabalik siya sa City Hall. Sa iba pang bareta, ginibo kasuod ma ang simulation exercise para sa sarong active shooter incident sa Sabang Elementary School na pinanginotan kan mga miyembros kan Naga City Police Office. Obheto kaini na mapapusog ang kahandaan, coordination, communication asin tamang pag-aksyon kan mga pulis asin mga paratukdo. Sa paagi subuot kang simulation exercise, mas mapapakusog ang kakayahan kan kada responder asin stakeholder na maipasunod ang marikas, organisado asin epektibong pagresponde. Sa police report,
Bilang kang road crash sa banwaan ni Milaor, Camarines Sur, naglangkaw. Uyan sa Kuyang Report. Mayong aldaw da inababakante ang record kang Milaor Municipal Police Station pag-abot sa road crash incident. Kadaklan sa mga road crash nangyayari sa barangay San Jose, asin San Vicente na nasa kalabaan kang Maharlika Highway. Dawa igwaning nakalatag ng mga force multipliers asin PNP personnel sa lugar. Sigun sa PNP Milaor, human error o nakaturog ang driver mientras na nagmamaneho ang perming kausakan mga aksidente sa tinampo. Yung mga drivers natin, pag nakaramdam ng antok, baka pwedeng gumilid muna, umidlip kahit konti, 10 to 15 minutes na idlip, okay na yung makakatulong na. Kasi talagang itong Maharlika, kapag ano mo talaga is talagang yun lagi ang nagiging cause ng yung nalaglag na ano doon, yung sabi niya, nakatulog din daw siya. Yung latest natin na karambola, yung 4 na sasakyan ang involved, yun din yung driver nakatulog din. So yun usually nagiging cause dito sa Milaor along Maharlika Highway, then Malagbag, Del Rosario, San Jose, and then Flor de Lis na ano natin, human error talaga. Ang pinakamadami naming incident is dito sa San Jose, sa San Vicente, along Maharlika Highway ng San Jose sa San Vicente. Pero yung mga ano naman may nagta-traffic ano naman diyan, yung lalo na yung mga barangay tanod natin kung hindi na namin nakakaya. Sa katulong naman namin yung aming force multipliers namin ng mga barangay tanods natin, tumutulong naman sa ano ng ease ng traffic. Basado sa record kang Milaor Municipal Police Station, nagtaas ang bilang kan traffic accident o road crash sa mga nakalis na bulan. Actually, talagang ano namin tumaas talaga yung traffic road accidents namin sa isang araw. Medyo naman pero ano naman, mas madami naman yung mga minor incidents naman. Yung nga iba nga hindi na kami nagre-report. Pero medyo kung isusuma total talaga i-divide into talagang sa isang araw talaga may nangyayari talaga incident 1 to 2, nag-average ng 1 to 2 incidents. May patanid ang PNP Milaor sa mga driver kang bihikulo na nag-aagis sa Milaor, Camarines Sur na kung makamati nin sobrang kapagalan o tungka, dai na magpirit na magpadagos pa sa biyahe. Mas maray subuot na magpundom na sa gilid kang tinampo asin mag-idlip ning maski 10 hanggang 15 minuto antes magpadagos sa biyahe para maiwasan ang disgrasya. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, mga personang imbelto sa ilegal na droga sa Milaor, Camarines Sur na pinagmumonitor kang PNP, nagdakol. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Mas nagdakul niya ng bilang ka mga namomonitor ka Milaor Municipal Police Station ng mga aktibidad na may koneksyon sa illegal na droga. Dawa pinagdeklara ng drug cleared ang banwaan. Sabi ni Police Major Rosalinda Moises, mga newly identified individual man ang kadaklan niya na nasa listahan kan PNP Milaor. Although kami illegal drug, municipal drug free na aminin namin na medyo sa ngayon talaga dumami yung namomonitor namin na illegal drug activities dito sa Milaor. Hindi na mga newly identified na. Haros kabusman na nadakop kang PNP Milaor sa mga operasyon kontra illegal na droga ang bakong mga taga Milaor kundi hali sa mga katayid na banwaan na nagpasiring sa saindang banwaan para makipagtransaksyon. Huli kay ni mas papakusugon pa kang PNP ang intelligence monitoring para day makalaog ang droga sa banwaan. Babantayan man kang Milaor Municipal Police Station ang anom na boundary kan munisipyo. In fact, that yung mga ibang mga namin pumapasok lang galing ng nearby namin kasi kung alam naman natin na yung Milaor is malapit sa Naga, Pili, and then Minalabak. Madami kaming boundaries, 6 na munisipyo. Yung mga ibang nahuli namin, mga taga-ibang bayan, pumapasok lang dito to deliver the drugs. To intensify the intelligence monitoring talaga regarding sa pagpasok ng mga illegal drugs dito sa amin sa bayan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report,
Sa Talisay City, Negros Occidental na aresto kan pinagsarong puwersa kang Libmanan Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit as in First Provincial Mobile Force Company ang akusadong si alias Benz, 44 years old, residente kang Libmanan, Camarines Sur as in may warrant ubaras para sa 3 counts in qualified rape na mayong piyansang pinagrekomendar ang korte. Ang naarestong persona ang number 6 Provincial Most Wanted Person sa Camarines Sur. Sa iba pang police report, sa paagi kang warrant ubaras, inaresto kang mga personay kang tracker team kang City Mobile Force Company ang 18 anyos na si alias Wen, senior high school student as in residente kang Zone 3 Barangay Lerma, Syudad Ninaga, huli kan kasong acts of lasciviousness na may piyansang 36,000 pesos. Pinagdara muna sa Naga City General Hospital ang nasabing persona para sa medical examination. Antes ining pinag-custody kang Police Station No. 5 kang Naga City Police Office. Sa ibang bareta, munisipyo kang Jose Panganiban, Camarines Norte pinagdeklara bilang stable internal peace and security. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Padagos na nagrarani sa pag-abot kan insurgency-free status ang probinsya kan Camarines Norte. Ini huli sa deklarasyon kan Stable Internal Peace and Security Status o SIPS kan munisipyo ni Jose Panganiban. Ang deklarasyon pigratipikahan kan sangguniang Bayan Resolution No. 116-2026 asin sarong Memorandum of Understanding na pinirmahan kan mga miyembro kan Peace Council sa pangingenot kan Municipal Government kan Jose Panganiban. Sa halipot na programa, sinabi ni Mayor Ariel Nun na may responsibilidad ang mga opisyales kan gobyerno kabali na ang mga barangay officials sa pagmantinir kan SIP status. Segun ki Mayor Nun, dapat na masyerto na dain na makakabalik ang mga rebelding NPA sa mga barangay sa Jose Panganiban sa paagi kan pagpugol sa mga naratibo na ginagamit kan mga rebelde sa pag-enganyar sa komunidad. May mabigat na pasanin ang bawat lokal na opisyal. Huwag na nating payagang bumalik ang mga rebelding NPA. Kaya kung matatandaan nyo, tuwi-tuwi na pag nagpupulong tayo mga kapitan, binibilin ko sa inyo, bantayan kung may magugutom na pamilya sa loob ng barangay nyo. At uulitin ko, tiyakin na walang magugutom sa ating nasasakupan. Tiyakin na ang mga programa at proyekto ay naipatutupad ng tama. At siguruhin na iginagalang natin ang human rights, ang civil rights ng ating mga kababayan. Mientras tanto, segun ki Brigadier General Manuel Darius M. Rosuelio, Commander kan 902nd Infantry Fight and Serve Brigade, dakulang angat munyan para sa munisipyo ang masusteneran ang insurgency-free status kan lugar. Sa ibong kaini, preparado man ang mga soldados kan Philippine Army sa pagkikipagtabangan kan PNP na magsuporta sa LGU. Ang pinaka-key po dito talaga is sustainment. Ibig sabihin po ang partisipasyon ng bawat community, ang bawat tao. Ibig sabihin, mas mahirap po ngayon ang trabaho kasi kung paano natin panintiliin yung kapayapaan at saka yung mga pag-deliver ng mga basic services. So, ibig sabihin po, kung naliwat po tayo, pinabayaan natin, hindi natin binisita yung mga barangay, maaari po silang bumalik. And makakasa po kayo uli, ang Philippine Army kasama po ng ating kapulisan at ang local government, hindi po natin nahayaan yun. Magkatuwang po kami na ibibigay ang serbisyo para po sa ating mga kababayan. Para sa GNN TV 48 Naga, Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kang GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang Samuyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Madagos kaming mahatod ni mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano, maski aldaw ni Sabado. Ako po si Cristina Valenzuela, asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak Weekend.
Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolano dreams to international horizons, NCF is where everyone belongs. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future.
Okay guys, may papakita akong number dito. So, sino yung gustong sumagot? Okay, anong number? Tanong number. Wow! NCF College of Teacher Education, where passion meets excellence. CTED offers Bachelor of Elementary Education, Bachelor of Secondary Education, and Bachelor of Physical Education. Future educators are shaped through technology-enhanced classrooms, modern science laboratories, and specialized learning spaces that support hands-on interactive instruction. Secure your career and be a future facilitator of learning spaces. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner.